Te ju ju bebonlok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bebonlok, icche ganno jibe review gorongor, ibe 1 bojor puron oye, ibe release oyede olode 8 tarigot April majot 2023-ot. Ei ganno je channel-ot release oye, se channel-o nang olode Crazy Boy Chakma. Te tumi jani by chance no sode oi, ene to siyo bol, karon 1 bojor oye, by chance tobo jani tomar miss oyede ba aro ekbar sebate oi, sale ei video description-ot se ganno link-an di dongor, tumi hamakkai jeinei je siyo goi. Te ibe olode Biju special gan, ikkunu do Biju noi, hintu tobu tomar jekkene Biju vibes tomar feel guribar mote oi, sale ei ganno sene se tumi mane se Biju vibes-an tumi aro nore ani pariba, enjoy guri pariba. Aro giyon olode Dangu Swarno Jyoti Chakma aro Dangubi Ujoni. Acting gocchonde olode Dangu Simon aro Dangubi Mangali Chakma. Simon te Tibire parapang, correct, thik age? Bebonlok, ibe Biju special item song. Tobu hintu item song oleyo sedok uri muri mane short short dress tara no pinon, dole gurinei full fledged dress pinon, Chakma pinon pinei dole gurinei nachon. Choreography sangadik gurinei dol oye, choreography gocchede olode tara dijon, Dangu Simon aro Dangubi Srishti. Tara dujon Tibire parapang, thik age? Tar poredi director olode Dangubi Srishti. Ei gannot begottun bej ekkan scene mor gom lage, siyan olode Dangubi Mangali Chakma agun duro loi jekke entry mare, ikko haja bajoi, haja bajo somo loi, iye hoide agun duro, mane agun jalinei ikko gurinei entry mare, siyan gom lage sangadik gurinei. Mane hobar sem ei video related dance choreography, dance step bekkani gom oye, ekkan jagat tara shooting gocchon, redot shooting gocchon, karon item song indi undi beja no jor, hono scenery tineri nei, ekkan jagat pijedi tongor dekkong, tar poredi hola gaj age, light jalinei tara nachon, hub dole gurinei nachon. Pinon dole gurinei pinon tara, mane pinon pinine edok dole gurinei tara dance step fulfill gocchon, edok gocchon, hajoni gocchon bol, sen mor bari gom lage. Te cameraman olode Dangu Donamoni Chakma. Te overall bekkunor contribution age, dol oye, mor bari monot pocche. Gano puron oye, hintu tobu mane tumi sei pariba, suni pariba. Te bebonlok, ei review ani dui jani video bo gom pele ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi first time ecchode channel-ot dui gurinei subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se kom pojjonto gome thakko, bye bye, take care.